Grábalo. ¿Qué dicen a los vatos de la banda? ¡Ah, puto! ¿Qué le decían? Los de la banda, anoche. Préndela, primo, tío. ¿Qué has dicho? Padrino. Padrino. Padrino, que ya prenda la chingona acá. Caliéntela. ¿Buenas canciones o no? Es que la trae fría, pues al pinche rengón se paga la güey. ¿Sí sabían esas qué viejas tan buenas? Sí. Pásala, güey. Claro. Dale, va. Dale la cara. ¡Ay, ¡Acelera! llevando el pantalón. ¡Adelante! No se la paga. Ahí está, ya. No, ¿a poco no trae gas? ¿Qué fue, señor? Prende la luz, pues. No. Para que vaya agarrando vuelecito y luego ya te das vuelta. Y ya no sube. Luego te la cura. ¿Así sube? Para que agarre la gasolina. Sí, no, que ya te das vuelta de por ahí, pues ya agarraste el vuelo. Pues acabó. No, pues no trae gas, mire, si la... No, sí trae. Suéltalo. Pues yo antes de que encen esto, pues sí. ¿Dónde vas? La chinga.